Fow wondema Abdoulaye Ba hin no woodi ka o iwi, himo mari yimɓe. Abdoulaye Ba hino teddi, himo teddinaa Conakry, himo teddinaa kadi Dinguiraye. Haray menen ɓe o jooɗodunoo Conakry, min weltike jaɓɓo ngon. Ko mi ƴettani konngol ngol ko e innde rewɓe journaliste ɓe ɓen. Ɓaaro Abdoulaye Ba ko ɓeynguureeji. Abdoulaye Ba ko ɓeynguureeji weldigal, ko ɓeynguureeji gollidayɓe, ko ɓeynguureeji kadi jeyduɓe. Kono hannde Alla waɗi ko sabu makko en fow e woni ɓeynguure wootere. Abdoulaye Ba ka bannge ma golle, menen rewɓe journaliste ɓe ɓen, o hollaali men haa hannde wondema ɓay ko men rewɓe, men haanaa waɗugol piiji goo no ton. O inni ɓay en fow ko golle goote jokkuɗen, en fow en waɗiday no haaniri non. Kala mo o waawi wallugol, o wallitike rewɓe journaliste ɓe ɓen fow. E innde ɓen ɗon rewɓe fow, kala mo Abdoulaye Ba walli ɲande goo, fuɗɗori e heɓugol numéro source d'information, hikkitay heɓugol rendez-vous fii waɗugol interview, maa wallitagol on tigi winndugol ko duwaa winndugol kon, maa ɗum kala mo Abdoulaye Ba walli e nder rewɓe journaliste ɓe ɓen, o inni wakkilee ɗo waawi waɗde no men woni waɗirde non. Men jarni on on fow, men weltanike on, men torike on muɲɲagol yarlo faatunde Abdoulaye Ba. Ko hikkitata ɗon kadi, ko innugol men watti juuɗe ɗen ka ɓaawo. Men inni ɓeynguure jeyal Abdoulaye Ba ngal. Men tuubi. Men tuubanii on ɓay no gasa hara men jattanii on ɓiɗɗo mon on. Abdoulaye Ba ka yawnoo Conakry himo jokki golle makko ɗen. O jokki golle makko ɗen naane, mi nani ɗoo bappiraaɓe makko ɓen sifike haa inni hari Abdoulaye Ba sabu golle makko ɗen himo occupé haa piiji goo no ton o waawataano yawgol ka ɓeynguure. Fii ɗun ɗon fow, mi torike on yo on yaafo men, menen journaliste ɓe ɓen. Ko golle ɗen journaliste yaagal ɗon haray si waɗi. Haray men waɗi junngo ngon, juuɗe ɗen ka ɓaawo men inni men tuubi, yo on accan men hakke. Ɓaaru kadi Abdoulaye hari himo yehi golle. Ko e nder ɗen golle makko ɗon, Allaahu Lanɗo on ƴettiti mo. Sabu ɗin ɗon piiji ɗiɗi, men torike on, yo on yaafo men, men tuubanii on, yo Allaahu Lanɗo on hinno Abdoulaye Ba, o yaafoo mo. Haray menen journaliste ɓe ɓen kadi, Abdoulaye Ba feƴƴinii men, yii yimɓe ko woni ɓaawo Abdoulaye fuɗɗori e ɓeynguureeji ɗin haa e weldigal ngal haa e lamɓe ɓen. Men waawataa artirangol on Abdoulaye kanko tigiri, kono tawi ko bee yimɓe ɓen fow immoo daroo, surtout journaliste ɓe ɓen, ɓe wakkiloroo doole maɓɓe ɗen, ɓe golla kala ko haani golleede. Haray tawnde onon ɗoo fow wonɓe seedee, men inni kala immiiɗo darii, wakkilii fii no organisation on moƴƴira gila Conakry, gila e lundi haa hannde e juma. Ɓe jaaraama buy, albarka, ɓe waɗanii en, en fow meɗen. Ko ɗun ɗon mi marnoo ko mi holla e innde rewɓe journaliste ɓe ɓen. On jaaraama buy. Deux mots en français pour le journal.